ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯁꯃꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯠꯍꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯛꯁꯦꯜꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯥꯏꯌꯣꯟꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯦꯛꯅꯤꯀꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯑꯦꯟड ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔꯤꯡꯗ ꯑꯦꯁꯤꯁꯇꯦꯟꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯟꯖꯕꯝ ꯁꯔꯠꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯔꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯔꯥꯏꯆꯟꯗ ꯆꯤꯡꯊꯥꯝꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯣꯛ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯦ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯛꯏ ꯈꯔꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯜ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯤꯞ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯗꯥꯝ ꯁꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯧꯈꯠꯍꯟꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯍꯨꯝ ꯁꯥꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯦꯁꯤഡിꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯨꯝꯍꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯏꯔꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯤ ꯑꯉꯛꯄꯇꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯅꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯇꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯀꯩꯅ ꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯆꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯌꯨꯝꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯪ 1962ꯗ ꯅꯣꯕꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯅꯤꯒꯣ ꯇꯤꯝꯕꯔꯖꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯈꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ ꯇꯣꯟ 6 ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯊꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯦꯠꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ उमंगसिंग तुरेल खोंबान अमदी पाट की अपेटपा लेमाइदा लेराइदा थमलंबा समूहसिंगी खोंगुलसिंग असि थवाई पानबा मखल मखा मयाम अमगी अमत्ता ngairaba mayum oiramle haiba wafam थिजलोई सिंगना कुपना येंगसिनबदगी खंगनारकले अफ्रीकन जर्नल ऑफ इकोलॉजी हाइरिबा जेफोंग असिदा खंगहलखिबा वाफमदी उगंडा लेपाक्ता समूह सिंगी खोंगुल सिंगना मसिंग यामलबा कानबा मखल सिंगी मरी लेनसिनबा इकोलॉजिकल रिलेशनशिप्स सेक्सिनदा ngang senduna thamli haibasini समूह सिंगना उमंग वामंग सिंगदा चथोक ससिन तौबदा लेमाइदा थमलमलिबा खोंगुल सिंग नोंगी इसिंगना हाजिंदुना यामना कानरबा थवाई पानबा मखल मखा कयागी लेफम चाफम ओइनरई थिजलोई सिंगना हाइबदा समूह सिंगी इसिंग हाजिलबा खोंगुल सिंग असिदा यामद्रबदा यांगलेन सरू पांदबा थवाई पानबा मखल हुंफुमाथोई रोम उगंडागी उमंग सिंगदा हिंदुना लेबा थिंगनरे इंडोनेशिया लेबाक्ता फंगबा अतै अतोप्पा मालेमगी अतोप्पा मफम अमदा फंगदबा हंगोई मखल खरदी समूह सिंगी इसिंग हाजिलबा खोंगुल सिंग असि यामना खुदोंग चारबा मरुम कोकफम सिंगनी यूनिवर्सिटी ऑफ क्लोबेंस लैंडाउ जर्मनी असिगी थिजलोई सिंगना यामना कुपना थिजनबदगी फंगलखिबा वाफम खरदी नौना थमलंबा खोंगुल सिंगदगी अरीबा खोंगुल सिंगदना हेना थवाई पानबा मखल कया अमा लेरंबा थेंगनरकबा असिनी खोंगुल सिंग असिदा तुंगसिनदुना लेरंबा इसिंग अदुगी pH थुमगी चांग कुपना ओलदुना येंगसिनखी थिजिलोई सिंग असिना खुसेमगी ओइबा समुगी खोंगुल फाउबा सेम सादुना चांगें कया चथखी अरीबा हाना लेरमलबा खोंगुल सिंगदा पत्था पुमथरबा उनावाना अमदी नौना येनिंग चोंगलकपा नापी सिंगबी सिंग हौरकलबना थवाई पानबा कया अमा फंगलकपा ngambani haina फोंगदोकपासु ngamkhre अरीबा समु खोंगुल सिंग अदुदा हगोइना चिंगबा थवाई पानबा कया अमगी मरुम मचा कोकफम ओइरंबा थेंगनरखी वाफम असिना मियामदा तसेंगना पाउताकलिबदी समूह सिंगबु नारोलदा समूह मया लौननबा हातोकपिबा हिंगना फादुना योंथोकपा मखोइगी लेफम चाफम कया तखाइदुना मांगहनबा नोंजु नुंगसा ओलकपा क्लाइमेट चेंज अमदी साबा हिनकलकपा इचाव अमदी मैपोक लांगहौ तोइरकपा मरम मयाम असिदगी समूहबु कनबना मखोइगी खोंगुल सिंगदा सैदांगजबा थवाई पानबा मयाम अमगी खोंगुल मुतखिगदबदगी सोइदना कनबा ngamgani हाइबसिनी
Malemgi mafam ayambada lamlaki sa uchek amadi Meeoibaga yengthinarakpagi lamda hek nainarubada Meeoibaga samuga kainong sa amadi yongsinga lam munabagi mawong ama hekta uba phangi. Hairiba human animal conflict asi thirakpagi achauba maram amadi lamlaki sa ujek singki lamthoi henthoiba machatna nate. Meeoibana makhoi leifam chafamda changsinduna makhoi habitat sing thugairuba natraga makhoina lam hongduna chatpa lambel sing migratory pathway sing fajana thidokludana lambel sing aduda Meeoibana magi kanaba yengduna thuna yangna semjin sanjin kiba developmental activities sing nani. Samu singi jinjak ising na chingba changdaba yadraba potlam kaya phangjanaba pak chawraba leifam chafam singi matik chaba mafam changi. Maram asina makhoigi leifam chafam mang takhalubada Meeoibagi leifam labuk lamhangda changlaktuna mahai marong mang takhalakpa mahausani. Samu singna biodiversity loinana ecosystem singbu ningthina thambada yamna chawna tingbangi. Maram asina samu singbu ecosystem engineer singni haina fawba khangnai. Pambi singi maru chaithokhanba seed disperser haiko laikol sembiba forest gardener singni haina fawba khangnai. Mamangaidagi samu singbu maya loknanaba loinana hingna phadoktuna yonanaba phadok perakli. Masina samu singi masing sathina hantharakli. Adubu ngasidi hairiba maram sing asiga loinana akoibagi phibam honglakpa nongju nungsa khenarakpa sing asina akanba safu amagum kanna fujilaktuna samu singbu hena awafam tat langsin birakli. Hauzik samu singna masagi masing amadi makhal ngakchenaba thengnarakliba maram sing asi khara nainaba mathau tarakli. Masina sa makhal asi ningthina yoktuna amadi tekta kaidana thamduna Meeoibaga muknarakpa sidaki ngakthokpada achauba mating oigani. Climate change na kamdawna samu singbu awafamda tahalibano kupna yengba haunakre. Kenya leibak asida climate change na maram oiraga siba samu masingna samu phaduna hadokpadagi siba masingdagi hele haina akhang ahi kayana jerolda fongnare. Asaba mafamda leijarabasu samu singna leiriba mafam aduda aying asa khajiktan khenarakpada hainataba ulai khangba ngamhante. Myanmar lepak asida chathakiba changgeng amada samu singna makhoina leijariba akoibada sabagi chang 23 degrees Celsius tagi hek hengalakpada samu singna khangba ngamjadaba matau ulai haibasini. Samudi humang thokte maram asina saba hengalakpa khangnanaba isingda iroi masada manatona ising kapsinjaduna maisa khangi. Sagalaktuna ising maising marang kairaktrabadi samu sing awafamda tarai. Samu sing na hingbada nongmada ising gallon yankhairom thai. Heat wave sing toirakpana samu singbo awafamda kungna tahalai. Ising marang kaina thaktrabadi samu mapi singda khom thokpagi chang hantharakpada natana naupuribi samu amom singna macha naupubadasu akaiba oihali. Saba henkalakpa nong khanghai khangjin khangta tasilakpa thawong sing asina samu singi migratory pattern singda akaiba oihali. Samu singi mathakta nansilakli ba potlumasi thangat minanabagi matam helakle. Mipum khudingna samugi Khongul samuna hinglingaida lisin ba phai. Samugi masingna hantharak Khongul mangkibada mangjagadaba asi samu khak natte yamlaba Thawai Panba kaya amasuni. Aroibada thamjari Hakshel Anouba Maionda Meeoiba Amasung Sha Ngagidamak Anouba Kanglon Haibasina Manipur Technical University Imphal gi Department of Computer Science and Engineering da Assistant Professor roina leiriba Dr. Hanjabam Saratchandra Sharma ga aikhoigi mihut Raichanda Chingtham ga unaduna wari saba. Ngasi mu puduna laksari Science magazine na Hakshel Anouba Maionda Meeoiba Amasung Sha Ngagidamak Anouba Kanglon haiba hiram sida wari watai sajanaba Akashvani Imphal ge studio da langsinduna leibiraba Dr. Hanjabam Saratchandra Sharma bu ahanu maktada ikai khumdajaba loinana taram nokchari. All India Radio busu thagachari aduga tariba mayam punama puju ikok non khoramjari. Ngasi ge khoi hiramda palliba Hakshel Anouba Kanglon haibasi Meeoiba Amasung Sha Ngada mana hingmada changdaba yadraba adugumba makhalgi akhoi Anouba technology life si hena maruina akhoi hen easier ohenbani aduna wahaudo oina Dr. Saratchandra da akhoi thamjaningi si Anouba technology Anouba Kanglon harise sada amasung ngada punamak apply tawribase Dr. Saratchandra develop tawriba device masigi maramda akhoi summary oina tetak matang thambiyo thamjage Hakshel Anouba Maionda Meeoiba Amasung Sha Ngagidamak Anouba Kanglon gi matang jida iwai ka thamjage
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥ ꯉꯥꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯁꯤꯅꯤ oxygen breathing tauba ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯖꯩ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯏꯟꯐꯦꯛꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯪꯁꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯖꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯁꯣꯔ ꯃꯁꯥꯅ ꯍꯣꯟꯖꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯝꯕꯨꯕꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯑꯦꯝꯕꯨꯕꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤ ꯕꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯌꯥꯎꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯦꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯆꯪꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯕꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯦꯛ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯪꯕ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕꯦꯛꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯗꯥꯏꯑꯣꯛꯁꯥꯏꯗꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯔꯤꯏꯟꯇ꯭ꯔꯣꯗ꯭ꯌꯨꯁ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯇꯣꯃꯦꯇꯤꯛ ꯕ꯭ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁ ꯐꯣꯔ preventing mixing of gases haiba device se ama design tawjagra doctor singasu akoi hospital da akoi sinariba device hai ka tare akoi ebubek kumbane natra mane ebubek kum adu siki haiba ebubek si Dr.Saratchandra hoina mamang se hida akoi tajabada akoi gi patent nama register tawgi base ngasai mathak ta panbikriba akoi gi automatic breathing support device te simakta dara andu kan tawgi se mane patent tawgi se mane hojiki akoi gi register tawbudi koina file tawgi badi 2021 da tawjagibani aduga akhoi hojiki patent phangmasina akhoi grant phangmasina hojiki 2024 da phangibani hariba device akhoi uriba hospital da akhoi pek amaka akhoi pressure tawkanda and oxygen ung thajan ba kholan ba adu giduda hana na already lairaba sida hojik anouba win patent se yara easy hojiki hariba automatic breathing support device masidi yauriba components na hana dagi amuk khara topagi neba natra akhoi patent se moi khoine yara easy aduna hojik kenogi Dr.Saratchandra ki team sina yar iba patent file to basi masidi yauriba components sing je hajaba tare masi kari kari no madui matang du kitang samlam nang thambi presently lairiba akhoi gi device di magi si bag ama khatani bag ama khatang ore aduga at the same time manually perform tawdaba device ne hojiki bag ama khatang chin nga sai gi aina mamang da thamjagi ba hojiki oxygen je mukka thajan magani magi hojik embu bag to relax tawba matam da carbon dioxide to muk changa ka doine ba bag sida khoi gi anouba sigi device na tawdori bisina kaino ham tam da magi je bag ani la ani bag ani sida bag ama na purely oxygen khatang thajan ba aduga bag ama sina only carbon dioxide to lauthokpa sigi thajali se koina khutna pressure pidura natra electrical gi haiba tare ko adumana thajan dura natra kamai okay sigi je ai haijage sigi je koina module ani magi je mode ani thembi ai it can be either ani mak manually tawrsu yare or automatically ma je motor ma hapaga automatically ma run down basu yare sida amaga yauri sina hojiki embubek tagi afaba haitare ko akoi sida oximeter ama yawe oximeter ama yaure oximeter sina akoi gi nari ba keno je patient sigi blood oxygen level amasung heart rate monitor tawgani sigi monitor tawrabase akoina sigi device da microcontroller ama yawgani microcontroller sida hojiki magi oxygen level se thajan birani thajalaga microcontroller da akoina measure tawni 90 makha da leiraga di akoi oximeter je 90% gi makha leiraga di hoi 90 keno gi makha da leitaraga di ma je keno tawgodoine akoi gi oxygen cylinder ama yawi oxygen cylinder da gi pure oxygen je thajan bagi khudong cha basu dum piri base hiding sa automation purely automation oidune ba purely automation ki anaba duna patient duna magi breathing gi oxygen gi rate se 90 dagi tar agadi hujiki microcontroller duna oxygen supply to holo na haibne ba na tapiyo te makha kitang samdabe adudagi di magonda kinomusu yaujari magi device da khoina su air pressure module ama jo hapchari sida air pressure module je khoina magi je doctor na natraga health expert amana magi pressure je monitor je mana set tawni pressure je oxygen amasung akoina noxit je pisan matamda sigi pressure dagi hentaragadi magi automatic bulb ama release tawraga pressure je handa hanabagi su akoi khudong chabadu bakata no ziki hariba akoi ki patent je ziki hariba masigi device develop to naba akoi gi wakal la ibase kari thengnaru ba duga kamaina or akanda masigi idea si concept ro puna zu kitang thambe thani ai thamjage manipur da su covid ki akoi pandemic lak matam da su akoi gi manipur da su yamna phajana yamna akoi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯚꯦꯟꯇꯤꯂꯦꯇꯔ ꯁꯄꯣꯔꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯦꯐꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯚꯦꯟꯇꯤꯂꯦꯇꯔ ꯌꯥꯎꯗꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯀꯣꯟꯁꯇꯦꯟꯠꯂꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯁꯦ ꯃꯣꯅꯤꯇꯔ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯖꯈꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯚꯤꯗ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯥꯈꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ sida aina sida wakanje khangi sida moigi embubek se moi myam sijanaba ubuda aina sigi embubek sidi hujiki maje carbon dioxide mixing gi problem se leire khanbadagi aina khanje khallaba matungda hujiki bag ani tungan tungana thamaga amuktang pressure amuktang pibada amana oxygen thajanba aduga amana thadop matamda amana carbon dioxide che body dagi lokthokpa aduga amana bag amasina oxygen je atmospheric oxygen je chingchanba sigi mathau je tahollaga carbon dioxide mixing je tahondabagi sigi maru oiba design je oigibane hujiki hariba pattern phanglaba anuba device masi khoi Dr. Saratchandra ni team se kana kana no aidi saru ya habase su amtang thambiramo yani phane sigi team je da aiga aigi guide aigi oja Dr. Moirangthem Marjit Singh Professor Northeastern Regional Institute the hujik Department of Computer Science and Engineering the faculty oiba ai oja siga khoi punna dum tawmina gibane asina kanara kadaba haitare masi su cost effective su num oinina akhoi tapidana adana masina kanara kadori basingse masi karam stakeholder karam area dana so apa kitang thambiramo pani ai thamjage ahambada sigi kanaba se akhoi gi embubek sing dagi magi one step ahead or kadoine embubek ta khoina magi disadvantage ama lebedo sigi device na aduma di solve tawrani hojiki mixing of respiratory ok magi gases se sima di solve tawrani carbon dioxide ki channel tungan ba ma oxygen ki channel tungan ba ma aduga sigi si jo khoi gi rural area gumba akhoi gi ventilator support phajana leitaba adudagi di embubek adudagi di electricity phajana leitaba jaga da su sigi jinga sai na hajagi ba manually sejanaba yai haibagi su sigi ju masu leire aduga patient ki oina di covid patient da su yagani magi haidi oxygen mathau leiba patient mathau leiba patient ko dimakta adudagi di post operative care gi patient sing amasung lungs ki anaba leiba patient sing da su yamna kanagani aduga sigi je ngasai khoina portable ju oire aduga akoi sida changiba component sing ju maman yamdaba oibani na sigi device adum laina su dum phangani aduga sigi prototype se semba matam da su yamna industry achobuna semdraga su akoi gi dum local industry amana ju semba yabagi mongda adugi su akoina design tawjabani ngasi khanariba topic si su akoi gi sanga da su amaka akoi gi yawridana sanga gi da su akoi kana baina ado sanga gi kana basina topa device atopa khulai oidura adu matang su tang thambi phani ai thamjage ngasi akoi gi topic ta akoi gi sanga gi da su sanga gi damak ta su Anouba Kanglon haibusida sida aina thamjaning mana akoi gi institute haibata ga di Manipur Technical University da akoi gi project ama lauthajai akoi DST gi makhadani hojiki project ki maming jina smart health solution for cattle hairaga akoi mingthonjaba project ne sigi project sida akoi na tawbase akoi gi Manipur da ayamba se rural areas ta leiba akoi gi farmer sing je moigi sasan lairaga su veterinary gi moigi support se phajana leitabani na moigi sasan aduki matik moigi khudong cha daba yam thengnagre adugi jo akoi dum taba su la leire moina cattle ama naba matamda doctor gi marang kaina phangdaba audagi health advice phangdaba sigi myam je khoi yengaba matungda hujiki project sigi makha da khoina tawgadaba se hujiki khoi gi rural areas ta leriba khoi gi sasan myam se khoina sasan hai ta ga khoi cattle hai ta khoi gi san nguma myam sida khoina IoT device magi health monitor tawnaba khoi gi panaba na khoi hujikana thabak tawjari haidi hujiki sanga sida dum nappaga palaga thamba wearable technologies ne adu sigi je palaga thamani aduga hujiki data je magi heart rate bu oiro magi temperature bu oiro natraga ma je lepi natraga chatli natraga GPS ma kadai de le haibagi data je hujiki akhoi gi wearable device na khongkal aga akhoi gi cloud ta thagat ka doine mai data sing je aduga hujiki akhoi gi cloud ta thagalani aduga khoi gi sigi project sida khoi gi platform ama sule sigi platform sida yawi se kana kana no haiba matamda farmer sing du ma yawre audai veterinary doctor myam ma yawre government ki ju moigi link ama su lairani audagi moigi market ki hai tar ga di hidak yoliba natra amasung chinjak yoliba moigi businessman haigadra moigi keno myam da ju entrepreneur myam am su yawdu neba aduga financial gi moigi
institute myam amsu yaurani sigi platform sida aduna ngasagi data lokhat kiba device na data lokhat kiba do hojiki platform sida doctor singjina access to bu yaragani yarba matungda hojiki kenoje phanggadoine doctor sina karamba sanje kai narino haibaje na magi anaba je khangma ngamagani aduga siju doctor siju yaurabani na farmer singjuna device na piba ngamdragasu hojiki platform gi khothang da khoi gi farmer singjina doctor singjiga tanaraga kai kai laina naribno haji sa sanjina nai natraga na de haibasi makhoi gi yumbuduna natraga farmer duna khangdragasu hojiki device tu control toriyo yam achoba akhoi gi platform du da monitor du da mai ngasai gi sa sanduna siriba wearable technology na pirekpa data do aduda andum ngasai gi doctor singduna ngasai analyze tawdune ba tawdune natra mane analyze tawdune aduna sigi kanaba se hojiki khoi ojana ju thamjabado hojiki je sanje karam nari no haibai mohta magi data do kitang hena lakpa natraga jo kitang alert lakpa data do khatang monitor tawbai yaba su leiba san chonga leibada loina mak yengraga su hojiki data do da kitang data do magi leiriba level legi hena magi samna harba temperature do wangna leire san ani hum leire ha taragadi hojiki san ani hum da khatang focus tawba ya ka doine ba aduga si khatang ju natana sida khoi gi je veterinary doctor gi accessibility lehenba khatang natana hojiki hidak lang thakki ju direct adum lawba ya doine ba sigi platform sida kadai da hidak phangi kyam hongi haibado thi sigi platform sida thi yarni at the same time sarkar gi matam gi akhoi gi lau singu ba gi amasung farmer sing gi scheme mayam moina phangdaba mayam je scheme mayam je khoi sigi platform da thakat ka doine ba scheme hai ta ga di monetary scheme bo oiro moi san gi laina pandemic gum lakpa hojiki livestock ta pandemic laktore haibagi awareness campaign lakthop khotokpa sigi du platform jina magi alert system ju oidoine ba at the same time ba monetary support ju phangani tinjak lawba daba hojiki magi farm yam dagi su tanaba yaragani aduga anything mana device na lokpa ngamdraga su farmer du na hojiki platform dugi khuthangna doctor singji tanaraga karamba hidak sijanagani haibu chu lawba yadune ba sijina kanaba phangdoi hojiki hariba hojiki monitoring system se hojiki hariba wearable technology na piri data si angasagi akhona di khangdraba aduga veterinary doctor singna di line scale to buya ba line monitor to buya ba akhoi gi kanugumba akhoi gi aidi miyoda nari anaba khudimuk to sanga da sunum akhoi naramu hania leite natra aidi mu du su bp no wangam su yai adi mu du su yamna gi kano anaba am serious oba anaba lakani haibudo hojiki data na early detection gi concept laktune ba natroza aduna hojiki ozana su yam hojiki sanga gi da su phajana thambire adege miyobe gi da su tungi akhoi kanana ba Hakshel gi Kanglon amsu phajana thambire oza aduna uzada laksaningi ba akhoi gi losalakpada wafam se hojiki prototype su hojiki semba hore na hare de cost effective su ore hare aduna hojiki locally developed ba device locally developed ba hojiki hariba wearable technology bu oro na monitoring system bu oro local to global hajaba tare aidi akoina london sidagi chunana akoigi sarakpa device sarakpa monitoring system asina akoigi market ta akoi malengi mafam sida akoina pina bo hotna bada aidi ozadi just only researcher khatani natra aduna ngasagi akoi marketing tawbagi natraga ngasagi akoi device tu mingon da pibagi adum makhalgi production stage ta label stakeholder mai asu sangi natraja mani changa ojigi high stakeholders sida kari kana yaulgadi kana mateng pangadi kana lawlagadi akoi gi kano se locally developed to orgasu mi Amasung Sha da tungda kana kadurini na masi akoi gi product se mai punam gi odini aduna as a developer amoina ngasai ozana ujiki mayam akoi stakeholders singida kari thambini aduga kari support to honingi habdu kitang thambiya jai pani ozai thamjage aham akhoi gi pattern gi dudi akhoi gi se magi se workable ohen ge hai ta agati aina sum tana jabada technology je transport tawraga farm achauba amana hujiki je moi je pairaga akhoi sabagi ne na sumaina hujiki pawgi di lairi but hujik se akhoi gi di prototype se hana saraga ai gi su akhoi gi ojaga tanaraga akhoi karamana pharni akhoi na sagadra natraga moi gi hujiki farm amanda pithoga sahangadra haibadu masu akhoi adugi process tadi lairi hujik se aduga thamjaning bamna oja akhoi gi pattern je akhoi research ta toriba amasung akhoi inkhala iba satra singi yengbiraga government amasung startup ki akhoi gi organization sing natraga institute sing sina mijeng ta biraga mateng pangbiraga di akhoi da su encouragement amu oina pukning thogot po oina su
ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯑꯦꯟ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯦꯛꯅꯤꯀꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯗꯦꯕꯂꯞ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯁꯦ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯍꯦꯜꯊ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯐꯣꯔ ꯀꯦꯇꯜ ꯁꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯄꯥꯏꯞꯂꯥꯏꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯜꯗꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠꯑꯞ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯑꯦꯟꯀꯔꯦꯖꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯐꯟꯗꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯣꯇꯥꯏꯞꯁꯦ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯖꯣꯕ ꯐꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯡꯈꯠꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯨ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯑꯦꯟ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔꯤꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯦꯛꯅꯤꯀꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯗꯤꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯣꯖꯥ. ꯐꯅꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯁꯦ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯍꯦꯜꯊ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯐꯣꯔ ꯀꯦꯇꯜ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯞꯂꯥꯏꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯇꯦꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯏꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯥꯐꯇꯤꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯁꯨ ꯑꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯦꯇꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇꯥꯔ ꯇꯧꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯒꯦ. Samugi Khongul Mut-handaba Haibasina Thawai Panba Jiba kaya Mangkibadagi Kanba Ngamlagani Amasung Hakshel Anouba Maionda Meeoiba Amasung Sha Ngagidamak Anouba Kanglon Haibasina Manipur Technical University Imphal Department of Computer Science and Engineering da Assistant Professor Roina Leiriba Dr. Hanjabam Saratchandra Sharma ga Aikoigi Mihut Raichanda Chingtham unaduna wari saba si tahanjakibaga loinana ngasigi oinadi Science Magazine lanthokchaba loijani mathang leipak pokpa numit pungfam asimaktada taba fungbigani Science Magazine